At the Ocean Cleanup, our mission is to rid the world's oceans of plastic. And in that, we believe that technology can be a tremendous power for good. We use technology both to intercept plastic in rivers before it reaches the oceans, and also to clean up the plastic that is already in the ocean. And after more than 10 years of work, we've now come to the point that the Ocean Cleanup has proven that its solutions are working by removing almost 40 million kilos of trash and stopping already between 2 and 5% of all the plastic that would have ended up in the ocean. So as Mr. Slot mentioned, we have two main missions at the Ocean Cleanup. First is to clean the legacy plastic out of the ocean. We do that work primarily in an area called the Great Pacific Garbage Patch, which is halfway between the state of California and the state of Hawaii. And we also do work stopping the flow of new plastic into the ocean from rivers at present in 9 different cities around the world. As this says, we are a science and technology-focused organization, and we spent a lot of time researching, understanding where plastic enters the ocean, and our research shows that there's 1,000 rivers worldwide that contribute around 80% of all global riverine plastic emissions. Because of the different characteristics of rivers and the amount of pollution and plastic that might be flowing, we have developed 6 different river-based solutions, 6 different technologies that we actually aren't just focused on rivers or plastic in oceans. We're actually thinking hard about plastic as a set of data. So it's important for us to analyze data to understand the distribution and behavior of plastic. We need to predict where it's going to go so we can place the interception devices and solutions in the right place. And then we want to deploy the correct solution at that time. We have what's called the Automatic Debris Imaging System, ADIS. This is a system that allows us to capture images of plastic using drones, airplanes, and in some cases even ship-borne cameras, and analyze it. We also, for our river work, have what we call the River Monitoring System. And this data, as I mentioned, is not just used by us, but it's actually used and quite valuable in the upstream policy design field that's in the province of governments, because they're trying to understand, first, how large their plastic pollution problem may be, and then as they introduce policies, they want to measure to see if they're effective. これは対馬の子どもたちがふるさとの海岸をきれいにしようと清掃している写真です。この光景を見るにつけ、未来世代に私たちはこのツケを回してはならないと、そう強く感じます。これは今週の月曜日に対馬の中学生と海岸清掃を行いました。この生徒たちはですね、6月28日、ブルーオーシャンドームのこの舞台で美しい海岸を取り戻すために団結しようと宣言をし、身近で取り組めるアクションを起こしています。このように子どもたちは未来を諦めず、未来に希望を持って海をきれいにしようとしています。なので皆さん、私たち大人も諦めずにこのようなプラスチック汚染をなくしていくために、私たちもこのブルーオーシャンドームで団結していこうじゃありませんか。年1回対馬市では、漁業者の方々の協力を得ながら毎年約8000立方メートルもの海洋ごみを回収し、島の中央部にある処理施設に運搬しています。その処理施設では最終処分場に運ぶ量をですね、減らすために原用処理、細かく砕いて原用処理をします。で、その再資源化できるものについては企業などの要望に応じて供給をしています。2017年以降、このようにボールペンであるとか買い物かご、
ゴミ箱などさまざまな製品の原料として、活用されています。しかしですね、再資源化できているのは回収した海洋ゴミの約 10% にしか過ぎません。このような漁網やロープは分別処理できずに、このような対馬のですね、美しいリアス式海岸の谷間に埋められています。これは大量生産、大量廃棄、この現代社会の利便性の裏側としての実に悲しい光景だというふうに思っています。厳しい過疎化に加えてですね、確実にプラスチックごみは増えています。OECD の最新のレポートでは、海洋プラスチックごみは倍増するというふうに言われています。したがって効率的な回収技術を開発して実践せねばなりません。実はオーシャンクリーンアップと対馬市はいろいろご縁がありました。10年前にですね、対馬沖で洋上回収の装置をですね設置して、そのプロトタイプを設置してですね、効果を実証しようと、実は駐日オランダ大使館で共同事業協定書をですね提出したことがございました。残念ながら諸事情によってですね、対馬での実証実験は見送りになったんですけれども、私としては対馬の特性や課題を踏まえると、こうした回収技術の実証開発は必要だと感じています。But we have Tsushima, Maeda-san just explained, most polluted island by plastics in Japan. Why? Because the plastics comes from China, Taiwan, Korea, or some other places from other place than Tsushima. We had made a kind of visit by economy groups. This is the first time that I went there with the group because the current moves to Tsushima in this way. So we tried, wanted to have something, do it. One of the solution, there are lots of styrofoam comes to Tsushima. 対馬ではですね、いっぱい海ゴミが毎台3万リューベと言われてますけども、30,000 square meters is coming to Tsushima. Lots of styrofoam is floating onto. So we make at this moment to make it compact, shrink in this way, so that we can process them in Tsushima and move out to make use of styrofoam outside of Tsushima. And this machine is going to be installed in Tsushima in this year. They make plastic to make this kind of mix with the wood as well as plastics to make this kind of shape. This can be used in the iron industry. But the final theme I really want to emphasize is that you have convened the exact portfolio of stakeholders. We have the private sector visionary, we have the government leaders, and then we have an organization as a nonprofit that's trying to make the change. But collectively, we can only make change at scale if all three of us work together. So you've done a really wonderful job to gather all the right categories of groups together. So thank you. ザ・オーシャンクリーンアップが元を止めるというところで、アジアの河川でそれを流出を塞いでいる。で、そういったものがですね、対馬、海外からの海洋ゴミが9割ですから、やはり東南アジアや東アジアの河川から流れてくる。で、私の肌感覚なんですが、やっぱり気候変動によって台風であるとか豪雨災害の後にたくさん流れてきているんではないかというふうに感じていますので、気候変動も合わせて考えていかないといけないんですが、そういったアジアの河川からですね止めていただいているということに対しては非常に感謝を申し上げます。で、毎年毎年対馬の子どもたち、対馬の漁業者が毎年拾ってもですねいたちごっこなんですよ。で、そういった中で喉元を止める、それから皆さんプラスチック汚染防止条約のですね政府間交渉が2回も先送りになりました。そうしている間もどんどん海洋プラスチックごみが海に流れ出て
対馬のような島に漂着するわけです。で、一刻も早くですね、このプラスチック汚染を防止するために、今日ザ・オーシャンクリーンアップから河川から、それから洋上の回収ということでですね、大きなヒントと刺激をいただきましたので、今日モンティさんと、それからこの場を作っていただいたサラヤ社長、それからフロアの皆様に感謝を申し上げます。今日はどうもありがとうございました。In this way, the Ocean Cleanup is the most active organization who contributes to the cleanup. But I think we have to learn from them how the data are important. Then we can maybe utilize them in a way to the public, more public concern for the concern, especially for the governmental rules as well as global rules by United Nations or whatever so on. So I think the initiatives is usually led by the government because their body is very big. But the initiatives can be started by organization, private business, NPO, and the government, local government, but smaller organization have to show